Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga selamat kitai betemu baru ka sekali tu ba program pengingat tuai kitai cherita empari ke bejuluk Tempan Besi. Kitai ka sekali tu nyau masuk ba tusun ti ke lapan. Iya nama berita peninga mayuh. Ku arap ka kita nya diatu nya sama bela udah sampau duduk berimbai pangan diri tauka sama bela nengali telefon diri empu mending ka tampung iya ba tusun ti kelapan sekali tu. Nyadi minggu nyin tadi tauka tusun ti ketujuh nyin tadi ti ku aku tu neh. Kita nya udah ninga ka cherita tu ba senentang sida inya ke ninga ukui sida iya ke benama Sengkalan nya nyalak. Urung iya maya orang mandi lemai. Ninga Sengkalan nya tadi ke nyalak dia inya lalu ngasuh anak iya Empari tu tadi ngabas lalu meda nama utai ke disalak Sengkalan nya. Ba mua rumah sida iya tunga ke baruh kin ke. Nyadi empari tu tadi ninga indai iya ngasuh iya ngabas nya belaba ka sengkalan tu nya. Nyalak babi ku iya engka nya bisi masuk makai ratan pasa ke semak tisi kampung enda jauh ari umai sida nya tadi. Laban sehari dulu agi ari nya dah iya bisi meda balat endar. Bekau babi nya tadi nyungkur pun pasa sebelah-belah nya dia. Nyadi empari perlu matak sangkuh sumpit iya sereta lalu narit laja sebatang nya tadi. Udah nya iya pan lalu mansang ngagai mua pintu. Tukang ke pintu dia iya lalu merening ke tanah kin. Dia iya meda sengkalan tai nyala merening ngagai pun jalai kin. Laban hari ke nyau silau dah dia iya nadai meda nama utai ke disalak sengkalan nya tadi. Nama utai ke bangat disalak deh nya neh sengkalan. Kumbai ku te nyala babi deh nya tadi meda nya ngemendar nya nyala. Pia ku empari weh. Ninga empari bejaku dia sengkalan lalu nguit nguit ke iko iya ga merening ngagai empari. Empari lalu merening ngagai tunga utai ke disala sengkalan nya tadi ngagai pun jalai ke baruh kin. Nyau ke lama lama dia iya asai ke bisi meda ayau orang da baruh din. Mansang bejalai niki ke atas nuju rumah. Nyau ke lama lama tadi nya baru empari nyengala tepeda ke bisi orang dua iku mansang bejalai nuju rumah. Nyadi sengkalan ke nyalak nya tadi nyelai endar taja iya nyalak tang iku iya nya tadi bekuit indah enda baka salak gaga ke tuan iya. Kai enda ti udok meda kite datai deh iya nyalak iya gaga ga iko nya tadi kekuin enda. Orang dua iko nya tadi penyu semak sesemak mansang bejalai ke atas nuju rumah. Empari tu mengkang bediri dedegi ba mua rumah merening seduai iya. Nyau kelama lama nya tadi orang nya penyu datai ba tengah laman. Peda penu gamal seduai nya kurus penapat weh. Buk seduai iya nadai meruan nyau tusut. Pia ke sirat seduai iya semuti ke agi malut punggung. Seduai nya nadai senyata agi tak tubuh murus seduai nya ke bejalai tadi. Tepeda ka pendiau enggau gamal seduai nya baka nya dia deh empari tak nyau tegenung kenu iya. Nyunda tetanya ke seduai nya. Sangkuh sumpit ke pegai iya lalu disandih ke ba dinding. Nyadi siku ari seduai nya tadi lalu ngangau. Ari endur iya ke bediri di tanah din. Jadi rumah kitai igat. Pia ku siku ari seduai nyin tadi. Jadi jadi lalu niki maya pia ku tudah empari nyaut. Maya nya sengkalan nyunak nyalak agi. Anang ke iya deka nganu seduai nya tenyu ngasuh iya nyin tadi nunga seduai iya nih. Ninga orang madah ke rumah jadi lalu ngasuh niki dia temuai dua iku nya lalu niki ga. Nya meh pejalai seduai tadi nyau ga guir nyau ga gitir baka ke deka terap baka ke ka tetingkap niki tangga. Lalu aye lalu tama ke rumah kah pia ku tudah empari ngelalu ke seduai nya tadi. Iya lalu mai seduai nya tama dalam rumah. Bisi temuai kitai indai. Anjau tikai pia ku empari ngangau ke indai iya. Ninga nya tadi dia ditudah inya lalu bukai guai nganjau tikai. Enda kiruh apai igat ditu tau meh kenuai unggal tu duduk pendiau kenuai tu nadai tentu menyana tu igat. Pia ku siku ari seduai nya tadi. Seduai lalu nuduk diri semak tisi dinding iya kalai sengkalan selalu tinduk. Ooh dini tau bansa nya iya mali iya. Nya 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 tikai nya udah danchau indai. Haa dia mah seduai duduk. Anang malu seduai tu aku ngulu ke seduai duduk ba tikai tu. Pia ku tudah empari ke bejaku nemu endar iya taja iya agi biak tu eh. Nya alai iya perlu nuduk kediri ba tikai iya ke udah danchau indai iya nya tadi. Nya meh temuai dua iku nya weh lembau endar ga angkat mindah ari seduai iya ke nuduk kediri nya tadi. Semadi nyu puas diansak dumbuk empari nya baru seduai iya nya tadi angkat. Udah iya nganchau tikai nya tadi iya perlu tama ke bilik lalu madah ka sina seduai icha. Bisi dua iku temuai datai ba sida iya lemai nya. Nih seduai deh pia ku sina wai. Eh dian meh teruai benung berandau enggau dom pari ku saut inya. Ninga nya tadi dia disina seduai icha lalu mansang ngagai pintu. Entara ruai enggau bilik dapur. Ari seling pintu nya dia seduai lalu nilik gamal temuai dua iku ke duduk berandau enggau empari di ruai. Meda seduai tadi nya berebut nyeling ari seling pintu nya dia dinya lalu mansang ke seduai kiya. Kati baka deh? Ku inya nanya seduai iya. Eh anak raka dek lagi nemu sida iya kitai tiga nyeling sida keruai kin. Pia ku sina nelai inya. Iya lalu numpil ke matai ngagai seling pintu nya tadi ka meda gamal anak temuai ke duduk ba ruai din betunga enggau empari. Ngumba endar ne tanda tentu dep peda iga laban bisi lelindung tiang mimit ne. Semina kuyu anak temuai nya ke bisi ayan mimit dep peda sida iya tadi. Bisi dep peda gamal seduai iya indai empari ku sina iya ke bediri ari belakang iya. Eh nadai. Enda nampai ga lindung jemah tiang ruai nya. Pia deh ku inya tu nyaut sambil agi nguji numpil ke matai ngagai seling pintu nya tadi. Nyau ke lama lama sida sama berebut nyeling anak temuai nya tadi dia sida te tesium ke utai te bau angus nih. Apu nama utai ke bau angus tu ah ku inya sida perlu nungas nungas kidung sida udah nya malik sida ngagai dapur dia sida meda periuk asi ti nyau berasap neh. Naie asi kitai angus icha enda digirau di pia ku inya nya baru tudai icha lalu beguai guai mansang ke dapur. Peda amat kenu asi ke dipanduk tadi tai nyu rangkai sereta angus. Laban enda ingat girau lalu api pan enda mega ingat rara. Nama dinga retung meh tudah asi wai dep panduk tudah inya tai nya tadi icha nya tadi enda ulih empa agi. Angus asi kitai wai ina nyu chelum retung. Pia ku Icha nyapa ari dapur. Sina lalu mansang agi Icha kin. Peda kenu asi amat enda ulih empa agi weh tenyu chelum. Nyu bau rum. Aaa meda baka nya sida perlu nanggar ke periuk baru udah nya. Nyadi tudah icha lalu nudok kediri semak dapur enda mindah ngemata ka asi periuk sida iya enggai ke nya tangus baru dah baka ke tadi. Semadi asi nya udah digirau udah didayeng iya nya baru tudah icha tu angkat ari dapur nya tadi. Aaa diatu kitai ngenang pari ke berandau enggau dua iku anak temuai iya ke baru datai lemai nya tadi ba ruai. Lebuh ke berandau nya dia empari tu nanya ke penatai seduai iya. Ninga nya dia siku ari seduai nya lalu nusi penatai seduai iya ke rembus dia. Baka tu tu igat pun wai tu nya aya ditu iya ke bendar iya jauh penatai tu igat datai ari menua kami da emperan din. Iya ke bendar ke nuai tu tesat dong nyau tepejuh rembus di menua kita tu. Ke nuai tu enda nemu dini alai menua tu igat lalu sapa bagi kita ke empu menua tu ditu. Ti kita tak munsuh ngambi ka kita nya tadi tak nemu ka kenuai ga. Tang ti kita nya ukai munsuh ngambi ka kita nya tau sinu ka kenuai ngidup ka kenuai ga. Lama amat kenuai tu enda kala nyepi seleka asi. Ka bisi ke meniga bulan tu udah. Kenuai tu nya tadi tak semina beridup makai upa deka ulih ruyak ka kenuai ngena jari enggau kantuk kayu sereta enggau ngirup ai. Kadang tak sebarang utai meh iga da papa ka kenuai kena ngering ka tulang. Pia ku siko ari seruai nya tadi. Iya perlu enda bejaku agi laban nyau sinu ati ne ngenang penusah pengidup seduai ke tesat lalu merayau rayau sebelah alam kampung nadai makai kira tiga bulan udah. Pei lama penapat nya ku deh. Anang agi tiga bulan. Engku tiga hari enda bulih tat ko ai. Aaa udah iya ninga cherita seduai ke madah kediri nyau ke beruran enda makai da tanah tiga bulan ke udah. Dia empari tadi tak sinu endar ati iya. Amat ga gamal seduai nya ukai main pengurus da peda mata nyau ngerung lalu tubuh pan nyau bebulu. Duma kebuk seduai nyu panjai sereta tusut. Gamal seduai iya pan berupai bendar kamah laban ke nyu penuh laban daki. Sesalah peda ti betemu kediri da kampung ka komen tu ora pun nya ne pia ku eh. Ya. Nya mih igat pia ku siku ga ari seduai nya tadi nampung jaku kaban iya ke dulu tadi. Kenuai aya ditu nyata minta kasih ka kita amat amat meto. Minta idup ka kita barang baka iya. Baka kenuai tu sanggup ngereja pengawa ke ulih kenuai iya ke dasuh kita kereja. Asal meh kita nya enda munuh kenuai. Nganti kenuai nyau kering ila lusa dudi hari dia kenuai iya berunding ga mutar kediri pulai ngagai menua kenuai iya kin ke. Pia ku iya siko ga bejaku. Eh nadai nya tusah ke seduai daya. Badu seduai irau kediri nya merinsa agi. Baka kami ke diau ditu nya endang ukai bansa orang ke jai tu aya. Nya alai, ditu meh seduai nat kediri dulu nganti seduai ke berunding baru ga ila. Pia ku tudah empari weh. Madah ke temuai dua iku nya tadi. Aaa ninga jaku empari nya tadi dia temuai dua iku nya gaga endar da peda. Seduai lalu beterima kasih meh ngagai tudah empari ke enda ngasuh seduai iya irau ati. Nya alai udah nya tadi dia empari lalu ngambi sirat dua lambar dikena seduai begari. uhh Tu aya sirat dikena seduai begari lagi. Nyadi diatu aku nya ngulu ka seduai mandi dulu sebedau kita ngintu diri lemai tu. Aku tu bedau mandi tedai aya pia ku tudah empari madah ke seduai iya. uhh Udah nya sida tiga perlu angkat ari ruai. lalu nurun mandi ngagai penaik sida Empari ke ba belakang rumah sida nya tadi. Lebuh ke mandi nya tadi bendar amat temuai dua iku nya mugar tubuh seduai iya ngena batu perunsut. Amat pe nya bekerak ah tubuh seduai tadi empa penebal daki seduai iya. Sema jaku bula nya amat temati bala sida seduai jamah daki seduai iya. Empari pen ngemendar nya mah ngunsut belakang seduai nya tadi laban ba belakang enda datai jari seduai empu tudah empari nya tadi mugar belakang muai daki seduai iya. Keba ku cherita tau masa pengelama sida tiga ke mandi laban ke nyu rindang berunsut bebuai ke daki seduai nya tadi. Udah mandi nya tadi peda bisi ga gamal seduai belinsur manah mimit wai enda te baka ke baru seduai ke datai tadi deh. Nyu baka pendiau babi ke baru udah melangkan ba sepan nya tadi mula datai. Aaa udah begari apai indah sida 30 mulai kediri ke rumah baru. Pai tentu pangan lama sida udah nudok kediri ba ruai tadi berandau dinga kenu orang ke bilik penyuruh rangai ke ngangau makai. Neh makai kitai aya nya nya orang nyudah ngangau ka kitai. Pia ku Empari madah ka temuai dua iku nya tadi. Nya alai sida tiga perlu angkat ka mansang makai ke bilik. Lebuh ke makai nya tadi ne dia deh temuai dua iku nya berupai endar malu lebuh nya tepeda ke tiga iku indu dara da bilik din. Nadai sekali seduai iya nyadang tau tang bisi tiga iku indu dara ba bilik ba rumah nya. Ba ati seduai iya nya tadi Sigi te indu dara meh indu tiga iku nya laban tak biak sereta bajik amat peda seduai iya deh. Nyadi inya icha enggau sina ngumat endar ga ka amat ga merening seduai iya lebuh seduai ke makai nya tadi. Neh makai meh kitai iya anang malu seduai taja pun seduai tak baru niki ba rumah kami tu. Nadai ra bukai ditu aya tu meh kami ke ditu pia ku tudah empari ga madah ka seduai. Enda tu malu digat makai meh tu pia ku siku ari seduai nya tadi tau benung kuap nyuap asi. Nya maya kitai tu nadai tentu lauk laban aku ke lama udah enda begiga nurun ke babas gin ku empari ke bejaku. Lauk meh tu igat. Nama ngului ari tu mayuh amat tu. Pia ku seduai iya ke nyaut. Nyau semadi jaku ke pansut empa pemalu iya. Kitai pan ti baka nya aku di nya pun ti baka nya malu meh anang umai diri enda. Manah nya ulih nyuap asi. Makai meh weh udah nya tadi. Meda nya baka nya tadi dia deh. Sinak tu jampat ga sinak ari seduai nya tadi. Makai meh wai makai anang malu seduai makai kenyang kenyang keh. Pia ku tudah sina bejaku ari endur sida tiga ke duduk berimbai enggau pangan diri semak dapur din. Nyadi sida tiga tu tadi nya duduk tang mata ke sida tiga ke benung makai amat enda nyamai kitai deka mata ke orang makai endang bula kita aku suah endar aku. Bisi orang ke empu bilik ka beduan kitai dah kadang tu. Amat tak enda beli lap mata iya merenung tai merening kitai lebuh kitai ke makai nya tadi. Aku udah udah kena ku tai beketu lebuh agi maya bujang biak suba ku aku. Tai indu dara ne macam kita yang mata kitai baka nya ka nguji mimit meh nya kini enda nemu kitai. Ni enda malu mun ku tadi dah. Ninga sida nya ka ngasuh seduai iya makai kenyang kenyang enda malu. Dia deh siku ari seduai nya tadi lalu nyaut ka tudah. Makai meh tuai eeh enda kenuai tu dini kenuai tu bisi malu deh. Tang bisi ke tu ka malu mimit laban ka dek mata ka kita tiga. Deh lapa kita tiga enda sama makai enggau kami duai duai. Ku siku ka ari temuai nya tadi. Udah ke nyebut jaku nya tadi, ada tuchum mimit tudah tuai weh. Upai diri gamal iya lebuh ke tuchum nya nemu deh. Uuh taja pendiau nyana menyana baru datai dah. Tak berupai sigat duma ke tuchum inya tadi iya ke kitai mensia. Nama kitai ka tuchum sigi ada bisi nambah gaya mua kitai. Ukai nambah ke jai ku aku nya tadi nya. Ba kita nya enggai tuchum ngambi kitai nya enda jampat tuai ne pia ku orang. Iya. Nyadi iya ke siku tadi tak nensam belama tudah bakih nya nemu kita. Sigi amat malu endar iya. Makai meh seduai wai makai dulu. Lagi kami tiga ga nembu ke laluh kita tiga pia ku sida ga bejaku. Nimbal anak temuai nya tadi ka endar ga sida tu besaut enggau anak temuai nya wai. Aaa udah nya tadi dah tudah anak temuai dua iku nya pan nyunda munyi agi. Dinga nya madah kediri kenyang udah nya neh. Apu iga ngenyampat nya makai duai kenyang seduai nama te enda bulih segenggam asi ke dempa seduai deh. Pia ku tudah sinik ga. Kenyang wai kenyang penapat tu nyamai amat lauk panduk kita. Pia ku tudah anak temuai nya tadi ga. Bayak meh nya wai ti lauk panduk kami nyamai. Isa meh nya ti bekenyang. Ku sinak ga wai. Nya meh icha seduai inya nya tuchum tuchum diri seduai tadi beperening pangan diri. Au ninga sida ke selalu besaut enggau temuai dua iku nya tadi. Au udah bebasu jari udah engkurup indah udah ngirup ai dia seduai apan lalu pansut ne keruai ke. Nyadi empari enda lalu nitih ke seduai iya tang mengkang agi nudok kediri da bilik. Tinggal seruai aku udah pansut keruai tadi dia dah dara ti kai iku da bilik dian tadi lalu sama geli ati tang tuchum ba perening pangan diri. Eeh ngumba mati ngayau nemu enggau kitai besaut pia ku sina bejaku. Iya nya sigi lumpak agi berandau enggau aku. Deruai tadi. Nyadi iya ke siku nya sigi enda tentu munyi ibu. Nyangka iya nya ngelak ka pangan iya siku nya kini pia ku tudah empari madah ke ibu iya sinak. Hari ni penatai seduai nya dum ku seduai iya madah ke diri tadi pia ku inya nanya empari. Eh entah indai enda ku nemu lalu bedau nanya ke penatai seduai iya ngaku sekumbang kami ke berandau tadi. Pia ku Empari nyaut indai iya. Udah nya tadi dia Empari pan lalu mansut kediri ke ruai mega nunga seduai iya baru. Inya sida enggau Icha pan lalu makai ga udah nya. Sambil ke makai nya dia sida lalu bejaku. Nya kada enda seduai nya ti ku Bujang Kalong madah ka kitai bedau lama tu ke udah ne. Pia ku iya. Eh entah meh wai enda nemu kitai. Tapi gamal nya te betul munyi ko bujang kalong dua iko ku inya nyaut sida. Ba padi enti tau munsuh neh abih kitai tu ila parai da bunuh seduai nya pepat seduai iya pia ku icha ga. Eee ukai nya munsuh pelaba aku jai enda gamal pendiau seduai nya dini nya bangat tebunuh ke kitai tu. Utai ke nyu geguir nyuka tumbang. Tak da seging aku pak tumbang utai ke bansa nya. Ko sina ga nyaut ijang alah sina tu nemu deh. Di anak lawa lawa bejako deh wai sina. Uji enti iya udah kering ila. Kada nade udah da seging iya da tinggang iya. Ko Icha wai. Nundi sina. Huh. Bedau temu mewai cha sapa nyeging sapa. Sapa ninggang sapa. Ku sida ga nyaut Icha weh sambil ketawa gelik ati ninga jaku Icha nya tadi neh. Nyadi inya enda memunyi ninga seduai ke enggai badu badu besaut enggau pangan diri nya. Asai ke enggai badu aku becerita nyelai endar neh au. Aku empu kenusi tu pan nyu gawa endar ninga cerita tu. Tang pa bala buat. Nah sigi udah atur kitai ba rumah panjai kitai tu nih angka tu iya. Dah tu kitai betemu baru ba tusun ti ke lapan nyin ila baru kita ninga ke iya nya kujung agi tang ni ku gaya cherita tu ba uhh tusun ti ke semilan dudi nyin ila. Nya alai sama anan ninggal ke iya kitai au mupok dulu aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita. Sama.